Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di hkbp_rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bible, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Minggu
Suang-sangoni ruas ni huriata natongon nuang di bagas tabi madohoti ibadah di manuguton at dorang sutapuka taparade marohata taparade ririta laho mamuji de bata martang yang nahohom mahita. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 10 ayat 1 dot ayat 2 hupuji hupa sangap ho. Mar hite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Songonoddo didok Tuhan Yesus, yang gopoda na diau dang au na punasa, oda na marsuruau doi. Molo adong manang ise na mabahin lomo ni rohani amai, oto on ni ido taringot tupodai. Manang na siyan debatai, manang nahuhataho ni siyan roharohaku sadiri, songon na nidok ni surati. Akka batang aik na mangulu do mabaur siyan pamatang ni akka na porsea diau. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami perlenggan basa na sumurung, na marpungo dohami dison mangido tuho, siyan nasa rohanami, say tabay maha porsyaon nami jala pargugoy hami, asa tarulahon hami parangin na dinggan, songon na pinginangido ni roham siyan hami, say ramoti hami rodi hasusuda ni bohal nami, ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Riani Tuhan ta, tangion hamuma patik ni debata di minggu ta sadarion, ima natar surat di Markus bidu 10 ayat 10 sia, songonon ma didok disi. Asa anggo Tuhani, dung makatai ibana dohot nasida, tarhisat ma tubanua gijang, lahu hundul tu siamunni debata. Tulahi, asa anggo Tuhani, dung makatai ibana dohot nasida, tarhisat ma tubanua gijang, lahu hundul tu siamunni debata. Atong rak mangidogogo mahita sian Tuhani lahu mangulaho naho bartu patiki. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaho naho bartu patikmi. Amin. Tatopoti madusata nagudangi dijuluni debata, martangyang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Tuhan Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni roha nami narwai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangolyon nami dihisap-hisap ni roha nami. Natama situtudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sosol bagi do hami nuaing alani asi maroham di hami, ale di batanami. Pardengkan basa jala para si roha doho alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami sa luhutna. Jala suruh matod di parbadia tu roha nami be. Asa tarbahin hami mangoloi ho di bagasan hatigoran. Dohot habadiaon, gabesahat hami. Tuhanguluan naso rasuda. Na pinarbagabagam diaka na porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Molotung adong manang ise na mardosa, adong do pangodiata di amay. Ima Tuhan Yesus Kristus na tigor rohay, jala ibana do parlengganan taringot tu dosata, alay, dada holan taringot tu dosata, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibion. Hasangapon mali debata na digijang. Amen. Uria na hinaholongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, tajahama hatani debata nagabi epistel turpuk, dimingguta sadarion, di mana dienet sian 2 Petrus, pidutolu mamuka sian ayat sada, rodi ayat itu. Tajahama marsoring-soring di ayat na papituhonan non, rapma hita majahasa. Songonon ma tarsurat disi. On masurat na paduahon na husuraton tuhamu akka haholongan manungguli botor ni roha dihamu marhite-hite hata sipaingon. Omma narumikot poton muna. Na Roma dia ka ari parpudi akka pangalesim parhata isak-isak na mangoloy akka hisapna sadiri. Lahomadok songoni dang mangato rohana sida. Naung sian aik do langit nang tano, jala marhite-hite aik do hajajadina kinorhon ni hata ni debata. Go ujui tanoon dilatapon aiki. Rapita, jala marhite sian hataido diramoti ibana langit do hotano nuaing, dipeop do asatu api diari paruhuman jala hamagoan ni jolma akana jahat. Ima sahatna, martua mana tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin.
Taha tidak ko maha porsiaw tayo songon na hinatidak ko nidongata saha porsiaon di sandok portibion. Rap mahita madok. Au porsia di debata Jahuba. Ido ama pargogo naso hatudusan. Natu mo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahuba nasa sadai. Imanan itu bohon ni si Maria. Nagabe-gabean sianton di parbadia, andorang suhabubuan. Ido tuhata, natubawan na bernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal doi bana di hau pinarsilang, natuat tubanwa torudung ditanom, namulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lau hundul tu siamun ni debata Jahoba, amanai pargogo naso hatudusani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akka na badia, dohot dihasesaan ni dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak na mate, dohot dihanguluan na surasuda. Amen.
Salam. Oras parihita saluhutna. Tikting di Hurihata HKBP Rawamangun, Minggu 7 November 2020 sada. Naparjolo, parmingguon di Hurihata HKBP Rawamangun. Parmingguon sadarion, Minggu 7 November 2020 sada. Di Patupa pukul 6 WIB, pukul 10 WIB, pukul 10 tolu WIB, dohot pukul 10 tolu WIB, pukul 10 sia WIB, dohot hatotuan sada daya tampung ni gerejata holan 375 halak setiap parmingguon. 2. Ruas nanaing marminggu nunga majalo vaksin paduahon. 3. Andorang so masuk tu gereja jolo di check in di aplikasi Peduli Lindungi dohot HKBP Rawamangun. 3. Dung keluar gereja diwajibkan menekan tombol check out di aplikasi Peduli Lindungi. 5. Tetap mengikuti protokol kesehatan. Sesudah parmingguon di Patupa tatap muka dohot live streaming. Pertanyaan week Rabu 10 November 2020 sada pukul 10 sia WIB. Patupaon ni Huriatado pertanyaan week marhite live streaming manang YouTube. Sian gerejata sude ruas ni Huriata asamadohoti pertanyangani dijabut tabe. 2. Hari Kamis 10 sada November 2020 sada pukul 10 sia WIB. Patupaon ni Huriata do pertanyaan week di Kayu Jati, Sunan Giri, di bagas ni keluarga Nyonya M. Sitorus Boru Nainggolan. Alamat Jalan Kayu Jati 2 nomor 10 Rawamangun. Ruas ni Huriata wik Kayu Jati Sunan Giri asa madohoti partangyangani. Padidion nabadia Minggu sadarion 7 November 2020 sada di parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriata do padidion tu poso-poso. Torop ni danak nama dohoti padidion nabadiai 10 halak pitu mai bawa sia borua. Barita Natal. Payason gereja dohot lingkungan. Laho manomu-nomu ari parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus dohot tahun baru 2022 direncanahon Huriata do naing payason gerejata na melibatkan sudewek waktu dohot jadwal boima di jaha di harotas tikting. Jadwal Natal di Huriata ima natar surat di harotas tikting. Pilihan tahun 2020 sada. Pemasukan gereja sian pilihan tahun 2020 sada dan sesuai dope songon na diharapon na. Alani pinangido dohot gomos tu akar ruas na sopasahaton pilihan tahun na dope asa dipasahat ma tu gereja sesuai dohot pasu-pasu naung tajalo sian tu hatta. Mauliate ma dipasahat Tuhan mauliate ma dipasahat tu ruas naung pasahaton pilihan tahun na. Tuhatta ma namanabai akka pasu-pasu tuhamuna. Renovasi Lukas dohot penambahan AC gereja. Disakapi Huriata do laho marenovasi gedung Lukas asaboi dipake dohot dengan
dohot menambah AC di ruang gereja. Hombartusi nunga dibentuk tim laho mendesain dohot mambain estimasi biaya. Rincian biaya boima dijaha di harotas tikting manang website HKBP Rawamangun. Marhiteon disosohon tusude ruas ni huriata. Asa dohot berpartisipasi mangalehon sumbangan, marhite uang, barang manang material, tuhat tama patuluson akka sakapta, jala sude ruas ni huriata di pasu-pasu tuhatta. Paburhaton dohot paujakon padita. Hombar tu surat haputusan ni Eporus, taringot tu mutasi padita fungsional HKBP IMA. Sada. Pandita Enrico Lambok Sinaga STH. Pandita fungsional HKBP Rawamangun, gabe pandita fungsional HKBP Tebet Resort Tebet. 2. Pandita Johnny P. Rumahorbo STH, Pendeta HKBP Resort Labuhan Ruku 2, gabe pendeta fungsional HKBP Resort Rawamangun. Minggu 14 November 2021 di Parmingguon pukul 10 WIB, patu pautama acara paburhaton dohot paujakon padita ni uluhon ni pareses HKBP Distrik Walu Jakarta. Gano Parmingguon sipul jamita papungotama pilihan laho pasahatot tu padita Enrico Lambok Sinaga STH. Songon borhat-borhat di pakobasion nasida saleleng di huriata HKBP Rawamangun, jala boido ditransfer tu Bank Mandiri nomor rekening 00 600 10 72 74 14 atas nama Enrico Sinaga. Tikting nanaing marbagas, tikting parjolo, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Antonius Silitonga, ruas ni HKBP Rawamangun, Jakarta Timur, Wik Rawamangun Tegalan. Anak ni Amata Washington Sahala Silitonga nahinan, tubuh ni Inata Jupaukur, boru parangirangin nahinan, dohot oroanna, Desli Rumondang boru nainggolan, ruas ni HKBP Resort Kalideres Jakarta Barat, boru ni Amata derita nainggolan, tubuh ni Inata Eklesi Henni boru tambunan, pamasumasuon hari Jumat 10 November 2021 di Gereja HKBP Resort Cijantung Jakarta Timur. 2. Naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Rianto Nainggolan, ruas ni HKBP Resort Mampang Jakarta Selatan. Anak ni Amata Tahan Nainggolan nahinan, tubuh ni Inata Paulina Marisi Borusitorus, dohot oroanna Engelina Destianalia boru napitupulu, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Utan Kayu Kayu Manis, boru ni Amata Anton napitupulu, tubuh ni Inata Lisbeth Borusitorus, pamasumasuon hari Sabtu 20 November 2021 di Gereja HKBP Resort Mampang Jakarta Selatan. Tolu, naing menjalo pasu-pasu parbagason ma Fredrik Johannes Panjaitan, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kampung Ambon. Anak ni Amata Edison Panjaitan nahinan,
tubuh ni inata maritan boru hutapea, dohot oroanna tia santika situmorang, ruas ni HKBP Depok 1, boru ni amata Musa situmorang nahinan, tubuh ni inata Marida Masnainah boru sitohang, pamasumasuon hari Sabtu 20 November 2021 pukul siawib di Gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma, Deni Fernando Sagala, ruas ni HKBP Rawamangun Wik Rawasari Cempaka Putih, anak ni amata Marhula Siagala nahinan, tubuh ni inata Basaria boru napitupulu, dohot oroanna rot Mardeliana tua boru siagian, ruas ni HKBP Cibubur, boru ni amata situa Doktorandus Parulian H. Siagian, tubuh ni inata Sumihar Dahlalia boru siahaan, pamasumasuon hari Kamis 10 sada November 2021 di Gereja HKBP Cibubur. Tambahan tikting namar sahid, Anggun Borumanik Wik Kampung Pertanian, dirawat di Rumah Sakit Siloam kamar 200 onom. 2. Situa Yakub Siagian, dirawat di Rumah Sakit Hermina Depok. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di harotas tikting naung pinarade ni huriatta, di pasu-pasu de batama barita masa dohot ulaun akka sipatu paota bahen sangap ni gowarna, songonima tikting di huriatta minggu sadarion. Horas. Dameni di bata na sumurung sian saluhut na parrohaon, ima mangaramoti ati-ati do pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus, martang yang mahit. Puji-pujian do hamuliati omma Tuhan di bata husok bah rohanami tualupam. Alasai di usia hokodo todim tuganup hamibi. Dumubi maditikiot Tuhan, dinamanangio katam hami, asa ui atusan nami, sakap do lomoni roham, jala bui hami manggula hotsa, obar tulomoni roham, di bagasan Kristus Yesus. Amin. Atani tu hatta
Imanagabi ojahan ni Jamita minggu sadarion, imasian pesalmen Mazmur 146 mamukasian ayat sada sarodi ayat 10. Haleluya. Aletodik puji ma Jahoba. Pujiokku ma Jahoba saliling au mangulu. Sai edehonokku do debatakku saliling adong dope ahu. Unang marhapo sakamutu akka pangarajai. Tu anak ni jolma naso upeo panupahion di bagasan ibana. Ia ruar sogut todinai mula maibana tutanona. Di ari na sasadai pesan masudi akka sakap-sakap nai. Martua ma manang ise nama baen debatan ni si Jakob pangurupina. Marpak kirimon ibana di Jahoba debatana. Si topa langit do tano dohot laut rodi isina sudina. Si ingot hasitongan rodi saliling-liling. Si patikos uhum tu akkana ni rupa. Si leot si pangano tu akkana male. Jahoba makarhari akkana tarate. Jahoba patonggor mata ni akkana mapitung. Jahoba pahehe akkana tuki. Jahoba makaholongi akka partikor. Jahoba mangaramoti halak na buro. Ibana marguguyon akka na sopot somarama somarima dohot akka na mabalu. Jala di palipe yang godalan ni akka percahat. Jahoba do raja, rodi saliling-liling na debatami alesion, marsudut-sudut do, hale ima saha. Huria nahina holongan, na hadir di bagas garijaon, tuaksoni na maddohoti di bagas nabi. Oras madihamusalu. Haleluya. Puji madebata. Wah, murado hita maddohi. Dinadiba. Apalagi di situasi na parpudi. Daktuk studi. Ita jolma. Murah hatop madok haleluya. Puji matuhan debata. Puasa. Tung macai bagas do di paadar. Na porsea doho punguan ni bangso Israel o jahanna lau mamuji-muji debata. Ditik kinaune, dohot ditik kinaso une. Dalam arojahan tu si togudo pos nirohatta tu debata pangurupi. Siala ni hatogoni mabangso Israel deba ubain dang olo nasida porsea manang marsigatung tujolma tukpe marharajaun ibana. Alaboha. Didok nakin unang marhapo sakkamutuak ka pangarajay. Tu anak ni jolma naso upeo panupahiyo di bagasan iban. Dang manok tong idolapatan. Dang manok tong hadirion ni jol.
Dang manok tong sakap-sakap do pabaenan ni jolma. Ojahan na matsai togu taringot tu hadirion ni jolma do ulaon ni debata imana pinadarna di Psalmen 140 di dia mahujahan. Didok pa Psalmen jala di hati dakon. Debatado panoppa. Jadi akahalak namar parsaora degan manada debata. Ido na makati dakon. Debata panoppa. Lapatanna sia debatado haroro ni akkana porsi. Dalam marhapatean marujung mulak tu debata. Napaduahon debatado si parmudu-mudu ngolu-ngolu. Debatado paruhum natigor. Debatado si palua natartaban jalan natariot natarhurung. Debatado na mangodihon dohok manarihon akka napogos dohot na somarama na somarina dohot akka na somarhatauon. Jala debatado na mga lehop pangurupiyon na mangojar gogo ni akka na dipabel na berkebutuhan khusus. Ima akka na mapitung na soboy mardalan dohot akkalan na asi. Manghiyuton na porsyai iya na martua ima na marhapo sa tu debata na songoni hadirion na dohot ulon na. Ido na ni ida jala dihilala ni na porsyai di panadahon na do dipakit dakonon na tu debata. Mamukka dung marrohay bana. Mamukka dung tubuh ha porsyao di bana. Mamukka di nama nadda hadirion doho uaso ni debata di nguluna. Syalani ido amang inang do tita sudi. Tarbaen akka jolma na porsyaido mamuji-muji debata manoktong di bagasan ngulu. Suku-suku dihi. Puasa maol hita mamuji debata. Manang puasa muramu bahita. Sian na mamuji debata hian. Gabe maol mamuji debata. Sian akan na porsian na muramar ningot jala mamuji debata. Gabe murah makalupahod debata. Sian na mamuji-muji debata hita. Alay murah-murah hita muba-uba. Lau mamuji debata. Ima keadaan ni haporsyot. Ima nagabe patadaw kita. Hadiriyotta. Songon akan na porsya na beriman tu debata. Ido na si patah hapor tau jatuh bangun terus. Yang boy stabil manang manoktong. Lau mamuji debat. Ahado na mabay. Hamu akka manami na nami. Toho dak surehita. Boy makatidak por debata manoktong dingulu. Saya dong do bocirna. Saya dong do keadaan na manosak-nosak kita. Saya dong do pakilalan na menekan-nekan kita.
jala adong do akan napabiar-biar hoki. Ido ben nasipata jolmai dang manoktong manang dak stabil. Lao mamuji-muji di bata. Gariada siya tiki tu tiki jala siya sada inganat tu inganan na asing. Diuji akan na porsiaido. Nakpe mamolus gulang akan na masa di portibion. Sipata dak pos rohana tu di bata. Tak porsia manang dang olo pasahat to dirina tu di bata. Boy mana songonon. Gabe dak martahan ibana. Marsihohot dalam mamuji di bata. Alabuha. Ala jojotad do di tonga-tonga ni keadaan na songoni do hita amang inang. Sipata dak terbaik kita. Manang dohonot padang marhataridan. Waso pangurupion ni di batatu. Nang di ngolutan. Nang di keluarga. Nang di tonga-tonga ni masyarakat do bangsota. Nang di tiki na mula-ulaw kita. Yaka usaha. Nang di tonga-tonga ni huriat. Isara na rupa ni. Akadak danak na tubu na jolo. Magodang di bagasan inganan naung gabese gatano. Dohot akka suat-suanan na ulinuaing. Songoni matabunan na jolo. Nang dihutat ta di tapanuli. Tabunay jolmay marhapor siyaw marminggu. Marlas ni roha. Torop rotu parmingguan. Alay ala ni keadaan. Siyan tano hatubuan na songonima uli na hiyan. Ape suat-suanan sipata dak tubu be parbuena. Pohado benon na muse mamuji-muji manoktong de bata. Songodia do yanakota na tubu. Di tonga-tonga ni keluarga sipata songoni matabo na las ni rohana. Disambut, dijakod, dipestahod, di alason. Akadadanak na tubu, di pagodang-godang. Ala di perdalanan niya kapartikian. Jok makomplik keluarga. Buhado ba inon niya kaya nakota. Lao marlas ni roha mamuji-muji. Jala magodang di bagasad di bata. Maragam ruhut-ruhut ni keamana pe. Di tonga-tongata. Boy do manosak kita gabe mubah kita. Mamuji-muji di bata. Olo no sipata akaparsaoran na denggan na uli di tonga-tonga ni keluarga masyarakat nang di tonga-tonga ni huria ale ala asok sada keadaan bocir suada. Tarbain sada halak dope mamuji-muji di bata. Kamu akamanami nana. Suak songoni nang dihutat tadi tapanuli pe sipata. Uli nai lingkungani. Tarbarita. Alay jut-jutan do sipata bigeota akka ungut-ungut. Tangis. Nyaka dongata na dihutatta. Jadi buhado murahalak mamuji de batamu se di humaliang di dalutoba. Buhado bainot talapatan na hau nga sega habis. Buhado bainon na mamuji. De bata panoppa. Nasa na ado. De batado na manoppa nasa na ado. Termasuk akalingkungan suat-suana pahapahanan. Aledang boy berkembang do linggan. Buhado benon ni nasi.
Wado baenon ni akka partani-tani. Naung las rohana mamuji-muji di bata managam akka asil na denggan. Alay dung dapot panen mitor madabu wargai. Wado baenon sida mamuji di bata manoktong. Donon na mara na sualong do capur tangan ni di bata. Amu amanami. Balik siya tahe si pata jolma. Mabiar mamuji di bata. Ala di bagasan odam-odam ancaman gangguan anbatan doho akatantangan. Buhado bainot talapatan nanakin. Mamuji di bata. Ditiki akka uap manang akka hayason dinahumalyakta. Buhado bainot talapatan na marlas ni roa. Molo sega adok pencemaran ya kaaik. Ditonga-tonga ni masyarakat ta. Daktar baik kita be manginum aik na tiyo. Songon na ditabe na langsung haruar siya dolok-dolohi. Wado bainot ta manoktong mamuji di bata. Jod do si pata. Gudang akka raksasa ekonomi. Nama baik kita terlambat. Dumobi longsor akka tano. Sega akka bumi. Pencemaran udara. Waduh bainota. Mamuji-muji de bata manoktong ninna. Amu amanami na namin na hinaholongan. Torop do peinganan. Na mengalami hasesega ni Portibion. Tano do umalyang. Hutan do gunung. Do sude sungai. Kuria na hinaholongan. Wado benota mamuji de batasi parmudu-mudu ngoluon. Tahati dakpot. Ya kadadanak. Di nasada bagas na matoras na burju. Malo mula-ulaw, naringgas na hipas na bisu, mangula gabe swalong benarikot di jabu nabi. Ria na hinaholongan. Macam. Wado bainon ya kapangula. Mamuji de bata, melayani, molo say gaor, akapikiran. Sangajo manangso sangajo di patupa akka keadaan-keadaan na manosak. Kuria di bagasan goar ni Tuhatta Yesus Kristus. Songonido tong nang akka bangso di Portibion. Molo maol akka bangso mangurus akka natinopan ni di bata. Marhite bisuk mangurus akka narikot di ngolu ni bangso. Nasuboy betuk parison akka si panganog do si inumon. Dang boy besude menikmati sikola do dengan marsiajar nuaing alan ya kakopit nuaing. Balik siya do. Olo do si pata ka na marpugos. Gudang na suboy marsikola. Na suboy dapot ulaon. Gudang na marsait. Jalan na agua kosa alan ni dang denggan pangubation. Dang dapo ubat. Dang dilayani do denggan di rumah sakit. Om keadaan-keadaan na si pata mangabati hita. Asa manoktong mamuji makamulatehon di bata. Songonido molo di do di bata si palua. Wado baenota mamuji di bata. Molo swadok kebebasan. Halak na bebas na merdeka do na buhay mamuji di bata. Isada keluarga nang isada di gereja nang isada huriape. Ati tungadong penjajahan modern do penuaing. Naso tasadari. Na yolo no sipata paguda kuat ka peraturan etika tabain. Mambaik kita terhurung
Molorohi ta tu pesta ikon marnuansa songnoma. Molorohi ta rap ikon rap hudul hita. Dipudikku hamu sude. Om masih patah sadar so sadar hita. Dang na patubuho kebebasan do kemerdekaan. Pado baenon ni roha ni jolma na songonon. Lau mamuji-muji do pasangapod di bata. Songnido nang di tonga-tonga ni masyarakat na di favel na di do nanakin na berkebutuhan khusus on. Na sopok somarama, sopok somarina di sadahurian nang inganan. Nang di sude desa-desa kabupaten Peduaeng nama asani. Nah, om magobaran ni ngulut tau. Alania mu amang natua-tua nami. Anggi dohok pinari. Sude hamu natar sabat. Daktar bayro tugari jaon. Nabui do yala nama biar sadi. Bui do alani di pabiar-biar hon. Nabuado benota. Lau papot corohan ina songono. Uhud majagahon dirina. Majagahon haipason. Halu si pasatot. Odo keadaan-keadaan. Itadda na songonido. Boi bana mamuji-muji debata. Si parmudu-mudu ngolut taon. Alanido amang inang. Jamitatta sadarion manosoi hita. Asa olo hita gabe ula-ula ni debata. Mangurupi hita sadiri nang dongat. Nang natinopan ni debata di ngolu nang humaliak taon. Lao mangaraluti natinopan ni debata. Asa terbaik kita. Dohot dongat tamamuji debata. Mangaraduti nasa natinop. Memelihara ciptaan dan segala isi. Pado benota merawat. Akan natinopan ni debata na langsung berkenatuhi. Manang naso langsung pe berkenatuhi ta. Nadao siya kita. Wado benota mangurupi akan naso dapot si panganan do si inumope. Mangurupi akan natartaban boy secara fisik di LP. Alay boy do alak natarhurung natartaban alan yaka mental rohani. Sipata idaot tadu akahala ita sa diri bebas merdeka alay anggo di bagasan na tertekat terus. Alan yaka konstitusi, alan yaka etika, alan yaka aturan-aturan. Do sude aka ruhut na binain ni jol. Wado benot tanaki mangurupi akadongan na di berkebutuhan khususi. Asa boy rapita do nasida mamuji di bahasa manok tong. Alani tabadaom. Naso mangaradoti mangurus dengan akan natinopan ni debata. Mangurus parsaurata relasita. Do denggan. Sodo jut-jut. Ala memang na berkebutuhan khusus. Indah ada orang nyalakan nitias. Manang nacacat na berkebutuhan khusus. Adong dojol ada berkebutuhan khusus. Ala perlu ibana meyakinkan dirina. Papos rohana na anak ni debatalo himana. Dan anak atoban nyaka uluan manang dia petuahui. Jadi tugas ta membebaskan sudah hita jolma. Asa diboto dirina, diboto hajong-jongan, diboto tugas na do tanggung jawab. Odo na perlu dihita. Asal magodang matoras apor siya tau. Tua katiki na nengrong. Jadi
Wado benot makatai taringot tu sona songonon di tongat-tongat. Jadi perlu mangaradoti nasa natinop. Mangaradoti relasi do persaurat. Tu alam, tu lingkungan, tu jolma tita sama hita. Jadi moropa jupak kita do akadongan. Baik dia kaulaon, di persauran, di paradaton, di pesta. Wado benota moropa jupang do dongan asa adong sada motivasi na denggan. Wado benok kumabelas rohanion. Wado benok kupatubuhon asa sonang rohana. Unang saya dipikir-pikiri. Nah mungkin bisa saja ala ni hasalan na sadiri. Ala bisa saja ala di patubu-tubu at kahuaso-huaso ni Portibion. Di sido. Ate, amu ak kaupung na tua-tua. Bado benota asalas roan yak kapauputay ate. Molo pajupak kita do pauputa. Say Victor benota do wado asa mekkelon paupuko. Molo dung mekkel paupuko tabba mga ate iras ni rohani opung nate. Iru kan. Ale boa satu paupu sa Diyos ni. Wado benota. Nangakapangula pe. Molo tagap pajupang. Rap mangula. Wado beno nasa sonang lubang. Lau makubasi. Dadalan ni pabiar-biar ni akka ruhut-ruhut. Na di patu-patu pasungoni sa Diyos. Nah, dosodo perlu kedewasa. Akahita nang marparumain do marhela. Wado benota asalas rohanasi. Asa manoktong nasida mamuji makar mo leteon na debatado mangaramoti ba. Debatado na manarihon. Debatado na madonga. Tuaksong ni hamu akahela do akaparumaepe. Wado benom mo asalas rohan ni si matuam. Odo na perlu. Jojot do hita mang Leopolda dak kepeng mina perlu diau. Ina do kan. Ola di telepoko piau di WA ho piau amak tabunai. Noni do nato ari di sana. Dang malok do pekiri manamang ina kana tua-tua. Jadi ada pok kiri manok wak pensiun niku. Tahu. Mekel suping ibana. Yan helak manak yan buru parumay. Bahasa dang robe niku. Ala ni kopi to dorai. Jadi hamu akka parumay nak mo akka hela anak do halo menantu do. Ino. Manoktong mahamu makirimi ate. Boy do gudang na berubah. Aleu nakso. Ido na nido na disi. Boy do moru sa otik. Tuaksoni ng si matua. Do na tua-tua na. Ngolo solok kiriman unang gabi so di telepok ko ibana, di tangyak ko ibana. Tangyak ko notod do. Nakpeso terlabat do pe kiriman. Odo na nido na disi. Unang dia out sudi. Ay kanino na borak mangula. Di tiop karejo na, alay dia-diaon, ngabuaon nang. Boy do gabi di sosak manang tertekan mental na rohani. Ido ben na perlu ada komunikasi na manok. Jadi mau mamban WA pe hita makirimia ka pesandok makirimia ka paretta do aturan. Awas, hati-hati.
Unang rajumi dirim parhuaso. Terbatas do hasota. Satokid doi. Mana sosipata disadar sosisadari. Hape Yesus Kristus nga dipatuduhon. Nasa ngapian ibana. Siya balung wagicang mamora siya ibana. Alay olo ibana turu tutoru. Lao pasirep rohana. Asa makamunak ko mabalas rohani halak. Odo tugas kewajiban. So untuk terpacik kita asa hita dipapuji-puji jolma. Gariadai kok kita do. Parjolo mamuji-muji dongat. Pasangap pun nasi. Idu nanido. Jadi mangaradoti sude nasa natinopa. Dada holan hayason ni pamatang. Alay hayason ni roha. Hayason ni toddi. Haburjuan ni pangulaon. Ketulusan bekerja. Santun berbicara. Idu na pinangidona sa las rohani halak. Manoktong imana boy mamuji-muji di bata. Nakpesipata marsitaonan situasi na sudinggan dok na sudinggan nalinggan. Malay manoktong imana marningot di bata. Idu paenot tap pamuji di bata. Jadi tidak ada hola paridyon ni ruas asa tabu. Pero parmusik pe buado asa denggan. Mulu matabo musik tabo maparidyot kan. Jadi dua-dua harmonisasi di nguluto. Adok kesembang. Ini dua mang. Jadi suaksongoni dua mang inang di patu pauta. Di tonga-tongan ni situasi kondisi na hebat nuai. Mulu sipata pahatopuhi ta sipata madok akka informasi. Bulan 12 datang nanti gelombang ketiga nabko. Irinai. Memang adong do memang ahaluar ni ira awas ke awasan ngaujahay sian presiden tak. Tidak ada libur di tiki Natal do tahun baru. Dang na mga batihita, asa unang pato puro penyebaran umum. Ido na nidok na dis. Jadi ibu idu pehita, ay wala mabayan na nomor las ni roha, di natalon, mololang buhay mulak. Kan torido pikirat. Aledak ta pikiri, walo hita sa hatop, haluar siya kopiton. Ayang ko na marlas ni roha, pajupang do akadongan, waya nga canggi-canggi biyak ka komunikasi. Nah, disodo hita nang marsiajar terus. Lau magudang pangatusyota dewasa hita marpikir dot bertindak. Aha masih patu pauta. Nakpe aha natinaomu. Marsak las ni rohapi. Odo debata tiopokku. Odo nabasa na mangurupi toktong. Amin. Pinuji pinasangap mahole Tuhan. Odo parholong si tutu. Odo si panopa. Odo na adil na mga rajai. Jalan na pature-turehon. Na masagihon akan narikot hobartu kebutuhan nami. Dohot lomo ni roham. Nadenggan si tutudo sakap mo Tuhan. Jala denggan si tutudo hami mamuji-muji do pasangap pongkwarm. Alani, say mananginangi, jala patulucom maho Tuhan, mangurupi, mangalehon, akka tabba-tabba ni nang ngadokyan, di hamion. Sa toktong jala manoktok kami, mamuji do pasangap pongwarm. Alani Tuhan, saya dong do hami, ibagasan hagalion ni pamatang, alan yakaparsaiton, naro, nang siya diri nami naksian durupe. Boy do hami gali parmatang ala ni ro parsait. Boy do hami marsahit.
ala ninaro akapirus na sewatu si hamion. Bodoh hami marsahit ala ni akaparsaoran komunikasi nami di tonga-tonga ni keluarga nang hami sama. Manang dia peyale Tuhan, ubuak kami ama diri nami Tuho. Asara mo tamu tok-tok kami. Suaksong ninang akaamanami na nami na marsahit do penuaeng ali Tuhan di bagas nanang di rumah sakit pe. Ima Windi Astuti boru Panjaitan alimin silalahi siti bonur boru sianipar nyonya situa lumbat turuan boru hutasoit alomoan si majutak tupak atau rangan panggabean tumpal nainggolan benni naing Daniel marpaung nyonya si marmata boru si mangucong nyonya situa marbun boru nainggolan Jonathan Carter utasoit nyonya nababan boru siregar nyonya pangaribuan boru siahan Ferdinandus tapubolon situa SP utasoit Loise boru siregar nyonya siahan boru sitanggang Florida boru Manalu Las Maria boru Panjaitan Naomi boru Sianturi Andar Sidabalok KM si Hombing nyonya si Majuntak boru Napitupulu Dame Erlina Sinaga inang kesianna boru tapubolon inang nyonya situa jenenggulam boru silalai TP si Majuntak nyonya Bastar Manurung boru aruan amanami maruhum tabunan dohot akagoar tambahan dope di titing kami. Dohot naso huboto kami dope Tuhan. Sudeon hupasatami Tuho. Say mangula maho Tuhan. Pamalupon dohot paisarhon. Pamatang nang todinasi dape. Say urupi pasu-pasu. Aka ubat do si panganon naksinumon na pinarjok na sidabe. Asai parhitiamu tok-tok Tuhan. Manongotson hama malum nisay. Nang aka program-program di huriamon. Tu na menjelang at pendoh natal anon. Say patuk maka narikot di huriamon Tuhan. Marhiti-hiti hami ruas parladu na saling mangurupi. Asang giat, las rohanami, las rohani akka ruas, las rohani akka anak nami akka namet sekolah minggu remaja pemuda pesu. Pinuji pinasanga mau dibagasan anakmu Yesus Kristus Tuhan nami, martangiang jalamadok moleate hami. Amin. Amen.
Tapasahap mapeliat tatuli bata martangi yang mai. Ali di bata amanami na di Banua Gijang. Todo haruruan ni saluhut si leo-leo na denggan do na sa ulibasa na mauliut. Upasat ami masian na nilome tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa uparhasyak kami pilihanon. Pati bulhon harajomu di tonga-tonga di huriam. Dohot di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami, godang ni silolomi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say Roma harajaumu. Say sauk malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Si samadusa nami songopanesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami to gihot tu pangunjunan. Palua mahami siat pangago. Patok tong maroham tulibata, mulak mahamu jalohamu mapasu-pasu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mau. Di sondakko Tuhan debata mabuhina tuho, jala asima rohana midau. Di dopakko Tuhan debata mabuhina tuho, jala di pasaor homma damena tutodim. Pasahaton nami matabe do tangyang nami sude pangula. Ni huriata padita sude parlado ama ina nang aka parhubas ya situa kolektan para geda parjamita suaksoni nang sijahatikting. Dohot sude aka anggi pinaribot seksi musik nyanyian do multimedia. Pasahato Tuhamu. Horas madita sudi. Salam sehat. Mau lihat mak.